ပါဠိတော်အရ ဗြဟ္မသုတ္တသုတ်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမည် ဘုရား။ Sabbamaṅgalāni bhikkhave, tāni kulamāni yetaṃ buddhānaṃ mātāpitaro, esagāre pūjitā honti. Sabbupācariyakāni bhikkhave, tāni kulāni yetaṃ buddhānaṃ mātāpitaro, esagāre pūjitā honti. Sabbupadevatāni bhikkhave, tāni kulāni yetaṃ buddhānaṃ mātāpitaro, esagāre pūjitā honti. Sāhuneyakāni bhikkhave, tāni kulāni yetaṃ buddhānaṃ mātāpitaro, esagāre pūjitā honti. Dhamādi bhikkhave, mātāpitūnaṃ etaṃ adhivasanaṃ pubbacariyāti bhikkhave, mātāpitūnaṃ etaṃ adhivasanaṃ pubbadevatāti bhikkhave, mātāpitūnaṃ etaṃ adhivasanaṃ āhuneyāti bhikkhave, mātāpitūnaṃ etaṃ adhivasanaṃ. Taṃ kissahetu bahukārā bhikkhave, mātāpitaro buddhānaṃ ābādhakā posakā imassa lokassa dassetaroti. Brahmāti mātāpitaro pubbacariyāti vuccare. Āhuneyassa buddhānaṃ pacchāya anukampakā. Tasmā hi ne namasseyya sakkāreyya ca pāṇino. Annena aṭṭhapānena vuṭṭhena sayanena ca ussādanena nhāpanena bhāṇānadhavanena ca sayanaṃ paricariyāya mātāpitusupaṇītā. Idheva naṃ pasaṃsanti pissa sagge pamodatīti. Tatiyaṃ နိရယသုတ္တဖြင့် ဝတ္ထုဖတ်ပူဇော်ပါမည် ဘုရား။ Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābādhā nikkhattito evaṃ niraye. Katamehi catūhi pāṇātipātī hoti, adinnādāyī hoti, kāmesu micchācārī hoti, musāvādī hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato tathā yathābādhaṃ nikkhattito evaṃ nirayeti. Pāṇātipāto adinnādānā musāvādo ca vuccati. Paradhārakamāne cāpi na pasaṃsanti pāṇināti. Catutthaṃ Rūpasuttaṃ. Cattāraṃ bhikkhave puggalā santo saṃvijjamāno lokasmiṃ. Katame cattāro? Rūpapamāṇo rūpapasando gandhappamāṇo gandhappasando rasappamāṇo rasappasando dhammappamāṇo dhammappasando. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā santo saṃvijjamānā lokasminti. Ye ca rūpe pamāṇaṃsu, ye ca gandhe na aṇvāgū, Santarāgavatthupetā nābhijānanti te janā. Issariṃsa ca na jānāti pahiṇā ca na passati. Samantavaraṇo bālo tvaṃ kho tena vuñcati. Issariṃsa na jānāti pahiṭā ca vipassati. Pahiṭṭhaphalatthatavidsopi kho tena vuñcati. Issariṃsa pajānāti pahiṭā ca vipassati. Vinīvaraṇadatthāpi na so kho tena vuñcatīti. Piṃsamaṃ. Sārāgasuttaṃ. Cattāro me bhikkhave puggalā aṭṭhaṃsu saṃvijjamānā lokasmiṃ. Katame cattāro? Sārāgo santoso samoho samāno. Ime kho bhikkhave cattāro puggalā aṭṭhaṃsu saṃvijjamānā lokasmiṃti. Nāḷāgarañjanīyesu piyarūpābhinandino mohena āvutā tathā baddhā vadhanti bandhanaṃ. Rāgañca dosañcāpi mohañca sappavassu. Karuṇā kusalaṃ kammaṃ savigatā dukkhuttayaṃ avecca nibbutā bhottā andhabhūtā acchakkhukā. Yadā dhammaṃ tathā santaṃ na taṃ vatti viññurīti saccaṃ. Sādhu, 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 ပါဗျာ။